Dr. Michael Ossi omwetu anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi pajayiwanso ndithu ali ndi chipani chawo chimene chimadziwa kuti odya zake alibe mlandu. Ndi m'maola angapo apitawo alemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akunenanso kuti aja amandifuna aja kuti ndithu ndikapereke umboni makapa nkhani okhuza ndi corruption amene ndimafotokoza kuti akuchitika m'boma komanso ndithu umbava umene ukuchitika m'boma. Anthu amene ajawo ndithu andiyitane panopa ndili omasuka ndi mpata ndithu ndithu kafotokoza umboni umenewo. Komano nthawi imeneja inali kuti ndithu timachita kampeni ndi sinakasiya ndithu upanga kampeni kuti ndikapereke umboni umenewo. Ndefunso nkumati amene ankafuna ndani Dr. Michael Ossi kuti akapereke umboni umenewo nanga chenicheni chimene chinachitika makacho okhuza ndi nkhani ya umboni umenewo ndi chani. Nde popitiza ndi nkhani imene tate ndithu tionere maka ndithu video imene ikuonesa Michael Ossi akuyankhula nkhani yokhuza ndi katangale amene ndithu amachitika m'boma. Ndiponso sindikupepesa iyayi, sindikupepesa, muli mbava chakogoya amene akufuna kuti amene amamanga anthuyo abwere andifunse kuti iwe kuti muli mbava zache ndiziti ndi auza kuti uyo ajosoni amene wowo I challenge them. Sindingabwere pano kungotchula mayina chifukwa ndikangotchula mayina apita ku court wandinena kuti ndine mbava ndiye wantchula ndine mbava umboni wache uli kutiko. Chabwino taona pamenepo tamvaso ndithu amene akuyankhula amene Dr. Michael Ossi nthawi imenetu nali ndithu mwezi wa Augasti pamene ndithu anthu amachita kampeni kukonzekera chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Ndi amene ndithu Dr. Michael Ossi misonkhano yambiri imene amachita amakhala ndithu akuzuzula akuluakulu akuchipani cha Malawi Congress Party komanso ndithu akuluakulu ogwira ntchito m'boma kuti anthu amene ndithu akusakaza chuma cha boma maka ndithu poba ndalama zimene zimapangisa zoti nzika zambiri ndithu zikhale pa mavuto akulu zikhale ndithu pa umphawi ngamene tamvera akufotokoza ndithu mukanema imeneyo. Ndipo satani ndi nkhani imene imayendera zikuoneka ndithu kuti ku chipani cha Malawi Congress Party sizinawakomere mpaka tinalo ndithu kuti amene amayankhulira chipani chimenechi amene ndi Jesse Kabwera anazayitanisa ndithu msonkhano wa tolankhani pamene ndithu amazuzula amene Michael Ossi kuti ndithu akuyenera kukhala munthu woyamika maka ndithu pa zimene chipani cha Malawi Congress Party chinawachitira panali ndithu pa 12 August panepo madeto ngati ndithu tisakulakwisa tate ntione zimene ayankhula Jesse Kabwera koma mitoka ndithu tipite ndi nkhani yathu. Lero munthu azikatiuza kuti ndikuona kuti m'bomamo muli corruption, m'bomamo simuli bwino, osachoka bwa. Ngati waona kuti bwato ili sili kuwasangalatsa ndi aufulu kupanga resign, ndi aufulu kuchoka ndipo adzipereka zinthu ndi evidence osamangoyankhula. Iwaja kumene aliko mwauze kuti Malawi Congress Party ikuti mudzingoyamika kuti achakwera anaganiza zolemekeza maganizo a SKC powasankha iwaja to be kuti akhale vice president. Chimene timayembekeza kwa iwaja ndi kuthokoza anthu a Malawi Congress Party osati kumabwera ndi kumayankhula motumbwa chonchija sizoona ambiri ku UTM. I think sanganyadira kandi president otamango dzovina misika. Sindikukhulupirira kuti zimenezo ndikani yoti anganene kuti chivipi chathu icho. No. Andi ndinene pano sindinena zambiri zimene dakatha kulongosula. Koma akapitirira papasi mene akuyamba ndewu yoipa. Chifukwa ife tudziwa lero chifukwa chotali pa ballot ndadziwa kuti boma lili corrupt. Pompana anatumidwa achokapo. Bwanji sana kani ine sindingaende tu mdzina la boma boma ili lili corrupt poto wakhala pa ballot ndewadziwa kuti boma lili corrupt ine ndiyankhule tsopano fandi kama yankhula sindikuyankhula malo mwa president yekha ndimayankhulanso malo mwa achipani tunena kuti Dr. Michael Ossi tisamaleni chanu chingokhala kuti yamika osati kuti muyambe ndewu ndi Malawi Congress Party fukwa imene simuita. Ife ndi chipani chokhazikika panopo titati tikufuna mufufuzidwe. Taona anthu akuvala za odya zake alibe mlandu magalimoto akutuluka tikatenga salale imene mmalandira mungatuze ndifuna dziko lino mupite mukafufuze. Iwowa ndalama zipeza kuti sayamba yoti ife tili corrupt ndi akafuna ulendo sukoma.
ifeyo dziko ilili taligwirira ntchito. Chabwino taona pamenepo tazimveranso tokha amene akuyankhulira amene wa Jesse Kabwera. Nde posatira zimenezi posatira ndithu chenjezo limene tinaona ndithu kuti amene Michael Kosi anayitanidwa ndi bungwe lija la Anti-Corruption Bureau maka kunena zona kuti ndithu likuafuna kuti akapereke umboni maka posatira ndithu kuti iwo amakhala kuyankhula nkhani zokhuza ndi katangale amene amachitika mboma, koma amene zinthu zake zimayendera zimachita kuoneka ndithu zinali za ndale, chifukwa amene amayankhula Jesse Kabwera pa amachita ndithu kuwachenjeza kuti akafuna ndithu kuti athane ndi munthu maka chipani cha Malawi Congress Party amayesesa ndithu kuti munthu ameneyo athana naye monga chipani chimenecho ndi chachikulu ndi champhamvu mmene amafotokoza nthawi imeneyo potengera kuti chinali chili mboma. Nde pa nthawi imeneyo Michael Kosi anathamangira ndithu kukatenga chileso ku bwalo la milandu kuzera mwa loya wawo amene ndi Tamanda Chokoto, ndi amene ndithu anakatenga injunction imeneyo kulesa ndithu ICB kuti asawayitanise amene Michael Kosi ndi cholinga kuti akapereke umboni umene amakhala kukamba zona kuti ali ndi umboni makankhani okhuza ndi corruption imene ndithu imachitika mu usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo posatira ndithu kuti kampeni inachitika anthu ndithu amaliza china chilichonse, zisankho ndithu zinachitikanso, anthu ndithu anasankha boma lina lomwe ndi la chipani cha Democratic Progressive Party mosogozera ndi Arthur Peter Mutharika. Nde panopa ndithu Michael Kosi ndi pamene akubwera kumaza fotokoza kuti iwo ndithu ali omasuka bwinobwino aja amafuna ndithu kuti akapereke umboni makankhani okhuza ndi katangale ndi ziphuphu amene amachitika mu usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Iwo ndithu ali omasuka atha kukapereka umboni umenewo. Nde bungwe limene la ICB situzo zoti zimenezo zingatheke, komano mmene zinthu zake zikuyendera ndi zokayikitsa kwambiri maka kuti ICB wa angayitanenso panopa Michael Kosi maka posatira ndithu kuti mmene zinthu zake zinkayendera nthawi imeneyo zimachita kuoneka kuti ndi za ndale, chifukwa Jesse Kabwera mukamva ndithu mukuyankhula kwawo amachita kunena zoti amene ndithu athana nawo Michael Kosi. Sizokhazo Michael Kosi ndithu analandidwanso galimoto imene ndithu imayenda pa mdibidi wawo, galimoto imeneyo ndithu inali ya apolisi yomwe imakhala ikuliza siren. Pa convoy imeneyo ndi zambiri ndithu zimene zimakhala zikuchitika maka posatira ndithu kusamvana kumene kunabuka pakati pa Michael Kosi ndi chipani chimene cha Malawi Congress Party. Nkutheka tumwe ndinde manga pankhani imene pamene tunazona kuti Michael Kosi alemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akufotokozera kuna zoti aja amafuna umboni aja kuti akaperekere makankhani okhuzana ndi corruption amene iwo amakhala kufotokoza kuti mboma ndithu muli mbava. Panopa iwo ndithu ali omasuka akuti atha kupita kukapereka ndithu umboni umene maka posatira ndithu kuti kampeni anatha. Ngati maganizo amene alipo mutifotokozere comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sakolera panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kutifikira mosavuta.